Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi bersama saya Asep Sulaiman dalam channel tutorial. Kali ini saya ingin berbagi video tentang memperbaiki sepeda yang sudah tidak layak dipakai menjadi layak dipakai kembali. Kebetulan karena anak saya mereka terus ingin beli sepeda karena sekarang lagi musim sepeda, jadi sepeda sekarang ini karena lagi musim harganya tuh cukup mahal guys. Bisa secondnya aja bisa 600 sampai 6,5 gitu. Beli baru juga cukup lumayan mahal. Nah, kali ini saya ingin ingin menghemat biaya untuk membelikan sepeda kepada anak saya. Dan kebetulan kalau namanya anak-anak ya, kalau dia tuh pengen sesuatu tuh harus segera mungkin, dan dia tuh nggak bakal lama kepakainya sepedanya guys. Jadi kali ini saya terinspirasi, saya ingin beli sepeda dengan harga murah meriah, bisa nyenengin anak saya juga seperti itu guys. Nah, saya terinspirasi pas saya sedang jalan-jalan sore dengan keluarga saya dan anak saya. Itu saya melihat sepeda di gerobak rongsokan gitu guys. Nah, saya terinspirasi kenapa kayak dimanfaatin aja itu sepeda. Nah, kebetulan sepeda ini sih masih lumayan bagus ya, batangannya segala macam, cuman sudah tidak layak karena bannya sudah kempes, sudah karatan, bodi-bodinya juga sudah karatan, dan belakang juga sudah kempes. Tapi kita belum tahu nih apakah masih bisa dipompa saja atau harus ditambal atau harus diganti. Nah, ikuti terus videonya guys. Nanti saya akan merenovasi, memperbaiki sepeda ini agar menjadi keren lagi, bisa bagus lagi, bisa dipergunakan lagi oleh anak saya guys. Apa saja bahan-bahan yang sudah dipersiapkan? Kali ini saya sudah mempersiapkan ada Pilox, warnanya sih yang ada aja karena memanfaatkan barang yang sudah ada agar lebih hemat guys. Ada Pilox, ada kayak OWD, oli segala macam, amplas yang harus kita persediakan, amplas kunci untuk membongkar, dan juga ada air, sabun dan sebagainya untuk mencuci sepeda ini guys. Ikuti terus videonya guys. Semoga video yang kali ini saya bikin bermanfaat, jadi inspirasi buat teman-teman semua. Bagi yang sayang anak, ingin memberikan sepeda dengan harga yang murah meriah, begini caranya guys. Ikutin terus, check it out. Oke guys, kita lanjut. Kita cek apakah bannya masih bisa dipompa, bisa dipergunakan atau sudah bocor atau bagaimana. Kita cek guys. Kakak tolong ambilin itu, saya ambilin pompa buka itu.
Nah, kalau ban sepeda tuh agak lumayan gampang. Motor. Kita cek. Dua-duanya banyak. Tak apa guys. Memastikan apakah bannya bocor atau tidak. Oke, sudah keras guys. Nah, setelah upah cek di sini. Kita cek apakah ada kebocoran atau tidak. Kita cek. Mudah-mudahan nggak bocor guys. Ada perlu mengganti ban atau menambahnya. Ada kebocoran. Alhamdulillah, ternyata bannya aman guys, tidak perlu melakukan penambalan ataupun penggantian karena bannya masih bagus. Kakak, sayang ambilin lap sayang. Oh dia di sini ada. Ada. Ban ini udah bagus. Ban berikutnya. Kita cek. Mudah-mudahan yang ini juga bagus bannya guys setelah dipompa. Allah. Guys, tidak ada kebocoran sama sekali. Berarti ini ban dua-duanya masih bisa dipergunakan, berarti tidak perlu melakukan proses kita amankan. Nah lanjut, kita apa ya? Kita amplas dulu kali ya. Kita amplas dulu. Oke guys, ini setelah proses pengamplasan lanjut kita semprot dulu ya.
Oke guys, dirasa sudah cukup bersih. Kita lanjut coba untuk proses pengecatan cat dasar ya. Alhamdulillah guys, berhubung ini azan maghrib, kita break dulu sejenak, kita ambil wudhu, kita absen melaksanakan kewajiban kita sebagai manusia untuk melaksanakan. Besok kita lanjut videonya guys, tetap stay di channel saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permio.